1966. aasta on olnud õnnelik kogu meie paljurahvuselisele kodumaale, kõikidele Nõukogude inimestele. 1966. aasta teeb eriliseks väljapaistva elukunstniku seltsimees Raivo Heina sündimise suurejooneline ime. Seltsimees Hein sirgus töölistalupoegade sotsialistlikus peres ning karastus läbi unustamatute pioneeri ja komsomoli aastate vankumatuks kommunismi ideaalide eestseisjaks. Kes tänapäeval ei tunneks Raivo Heina? Teda tsiteeritakse töökollektiivide punanurkades, tema raamatuid loetakse pioneerilaagrites ning ta on sage ja oodatud külaline EKP keskkomitees, et anda meie partei ja valitsusjuhtidele nõu eesrindliku sotsialistliku poliitökonoomia arengutest ning hääbuva ja kõduneva kapitalistliku röövmajanduse agooniatest. Eesti NSV-s tunnevad Raivo Heina kõik kui juhtivat majanduse, lähikosmose, õudusfilmi, automehaanika, olemuusika, fotokunsti, finantsporno ja klubitegelast. Raivo Heina sünni kui 1966. aasta suursündmuse kõrval kahvatuvad nii samal ajal toimunud mehitamata kosmoselaeva Luna 9 maandumine Kuule kui Hiina 5. tuumapommi edukas lõhkemine. Tööpunalipuordeniga autasustatud sovhoosi Leninlik P, tööeesrindlane, 3-kordne sotsialistliku töö kangelane, Punatähe ordeni kavaleer, traktorist, masohhist, seltsimees Aivo Sein rõõmustab koos NLKP 23. kongressi delegaatidega 5-aastaku plaanide ennetähtaegse täitmise üle ning viibib Eesti NSV Riikliku Noorsooteatri asutamisele pühendatud esimesel etendusel. Seltsimees Taivo Vein ostab Benderi nimelise allveeaiandi mehanisaator seemendaja helikopterijuht, kes täitis 5-aastaku tööülesanded poole aastaga ning omandas ka lüps- ja karjatalitaja vastutusrikka elukutse. Tubli lüpsjana lüpsab seltsimees Vein kõike ja kõiki. Karjatab Nõukogude kaunitaride mehist käepigistust vapralt taludes ja talitab oma pisikesel Viktor Kingissepa nimelisel 0,3 hektari suurusel õueaiamaal lambaid ja külalisi. Juba seltsimees Lenin ütles, et kõikidest kunstidest on meile tähtsaim kinokunst. Seda vankumatut tõde teab hästi ka Eesti NSV teeniline kultuuritegelane, kuldpuuritegelane, balalaikavirtuoos seltsimees Kaido Pein. Bajani mängimisest vabal ajal juhendab entusiastlik seltsimees Nadežda Krupskaja nimelise pioneeride palee noorte liiklushuligaanide ja alaealiste alkohoolikute isetegevusringe ning Karl Vaino nimelise sotsialistlike pimedate ühingu õuduskinoringi. Nii pioneerid kui pimedad on seltsimees Peini laiast silmaringist ning osavatest kätest tummad ja pimestatud. Kogu Nõukogude maal on tuntud rahvakunstimeistrite koondise Uku tiibumeistrite tsehhi vahetuse brigadiir ja vikatimeeste ametiühingu komitee esimees seltsimees Toivo Leil. Kes ei teaks ka seda, et seltsimees Leil on tulihingeline saunavihameister, kes on mitmekordne Nõukogude Liidu Alma Vüümeister saunas vihastamises. Ainuüksi sel 5-aastakul on seltsimees Leil saunas vihastanud üle 50 korra, mis ületab Udmurdi ANSV koerteklubi rekordi 2 vihastamisega ning on uus Selgase küla rekord. Õnnelik Nõukogude rahvas sammub 1966. aastal hoogsalt uute töövõitude ning helge kommunismi poole. Ereda majakana jääb seda aastat kogu progressiivsele inimkonnale meenutama seltsimees Raivo Heina nimelise kodaniku Raivo Heina unustamatu ja epohhi loov sünd. Uutele töövõitudele, seltsimehed!